Siec nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei, ih hnoi benx da'hmz ginc. Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei se benx zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Cong-Mengh Waac 6 zaang 19 yiemc oc. Mbuo mangc taux Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc. Mv baac mbuo koi Ging-Sou daaih zuov jienv, mv baac yie gorngv deix bun mbuo dongh yiem naaiv nyei mienh oc, dongh mbuo deix mbuo piatv norm baav buoqc zaangc fai gorngv mbuo haiz da'yietv jiex nzunc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei oc. Da'yietv wuov ginc mbuo hoqc taux oc, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev naaic maaih m'zing jaax hlang. Maaih m'zing jaax hlang fai gorngv m'zing zoux nyei zuiz fai gorngv zoux maux, ceng-hlo, mangc aiv mienh, mangc piex mienh, mangc dorngc ganh nyei jaax-zinh, bouh ganh faaux hlang. Ziouv nzorng maaih m'zing jaax hlang nyei mienh weic zuqc ninh mbuo bouh ninh mbuo ganh gauh hlang Tin-Hungh. Mienv nyei hungh, Saadaan oc, da'yietv jiex wuov laanh mienh ninh maaih m'zing jaax hlang. Ninh oix bouh ninh ganh gauh hlang Tin-Hungh, zuqc Tin-Hungh zunc cuotv tin-dorngh. Liuz mbuo buatc oc, dauh doix mienh oc, ninh mbuo maaih m'zing jaax hlang, ninh mbuo oix hiuv hnangv Tin-Hungh nor hiuv, zuqc zunc cuotv yiem wuov huingx. Da'nyeic wuov ginc mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev nyei naaic, maaih gorngv-baeqc nyei nzuih. Maaih gorngv-baeqc nyei nzuih oc, nzuih zoux nyei zuiz. Mienv nyei hungh, Saadaan, se gorngv-baeqc nyei gorn. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo sienx zien wuov dauh Tin-Hungh, mbuo sienx zien wuov dauh Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc gorngv zien leiz. Se gorngv mbuo gorngv-baeqc nor, mbuo nyei ziouv se mienv nyei hungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Da'faam wuov ginc oc, mbuo hoqc taux dongh Ziouv siec nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei da'faam wuov ginc gorngv buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh fai gorngv buoz baamz nyei zuiz. Mv gunv daix domh mienh, daix fu'jueiv, daix gu'nguaaz, daix ganh fai oc, mv deix naaiv daix dongh mv dorngc nyei mienh. Mv zeiz daix dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei mienh liuz zuqc daix wuov deix, mv zeiz hnangv nor. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv oc, daix mv zoux dorngc nyei gorn naaic se Saadaan, mienv nyei hungh. Saadaan yiem gorn ninh daaih daix mienh oc. Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Yesu naaic bun mbuo maaih ziangh maengc nyei gorn. Hnangv nor, Yesu gorngv Saadaan naaic zoux janx-zaqc, dongh ninh oix daix mienh, daix zoux dorngc nyei mienh. Naaic hnangv yie gorngv nor, daix zoux mv dorngc nyei mienh aqv, Saadaan, mienv nyei hungh. Hnangv nor Tin-Hungh se daaih nzorng, Tin-Hungh daaih youx, se daaih Tin-Hungh gamh nziev oc. Da'feix wuov ginc oc, mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh nzorng nyei, ninh youx nyei, ninh gamh nziev nyei se hnyouv daav orqv nyei za'eix. Naaiv se hnyouv hnamv nyei zuiz. Mbuo buatc oc, baamh mienh nyei fiem-fingx oc, mbuo buatc taux hnyouv joux waac naaic, hnyouv joux waac naaic mv zeiz gorngv mba'nziu oc. Hnyouv naaic baamh mienh nyei fim, mbu'ndongx fim, fai gorngv hnyouv se gunv maengc nyei gorn oc. Mbuo nyei hnyouv joux waac naaic gunv maengc nyei gorn. Hnyouv se ziangh maengc nyei gorn, hnangv Cong-Mengh Waac Sou 4 zaang 23 yiemc nor, ziangh maengc nyei gorn se yiem hnyouv cuotv daaih. Hnangv nor maaih eix leiz gorngv hnyouv se lingh wuonh nyei fim fai gorn, weic zuqc nyungc-nyungc jiez gorn yiem hnamv nyei jauv. Hnangv naaiv nor, hnyouv nor camv nyei yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv oc. Baamh mienh oix nyei, hnamv taux nyei, ginv nyei, zoux nyei, sienx nyei, mbenc nyei, yietc zungv jiez gorn yiem mbuo m'nqorngv-famv se mbuo nyei hnyouv. Cuotv liuz mbuo maaih hnyouv hnangv Yesu Giduc nyei hnyouv oc. Cuotv liuz mbuo duqv Yesu bun mbuo duqv siang-hnyouv daaih nor, mbuo baamh mienh aqv, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo kungx daav orqv nyei za'eix hnangv. Ninh nor cuotv liuz mbuo duqv siang-yungz jiex daaih maaih siang-hnyouv nor, mbuo cingx daaih haih hnangv nor. Weic zuqc mienv nyei hungh, Saadaan naaic, mbuo buatc taux ninh kungx daav orqv nyei za'eix. Jiez gorn mbuo buatc oc, ninh daav orqv nyei za'eix hoic Haawaa. Mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv mv dungx nyanc mv zungh biouv, ninh gorngv nyanc nyei lorqc. Tin-Hungh gorngv nyanc liuz mv daic aqv, ninh gorngv nyanc liuz mv daic lorqc. Mbuo buatc taux daav orqv nyei za'eix hoic hnangv nor. Ih hnoi oc benx mbuo buatc taux gorngv hnangv naaiv gorngv mbuo hoqc taux, mv daan gorngv zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Naaiv benx da'hmz ginc oc, benx mbuo ih hnoi hoqc nyei hoc-dauh, zaux zoux nyei zuiz naaiv hnangv nor. Liuz dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux zoux jaav zorng-zengx nyei mienh tauv qiex kungx gorngv-baeqc hnangv. Liuz borqv jienv mbuo hoqc taux mienh yiem ninh mbuo gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc. Mbuo buatc taux mbuo hnangv nor deix siec nyungc Tin-Hungh nzorng oc. Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc Ging-Sou hnangv gorngv, Ziouv nzorng nyei maaih juqv nyungc, ninh gamh nziev nyei youx nyei maaih siec nyungc. Maaih m'zing jaax hlang, gorngv-baeqc nzuih, buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh tauv qiex kungx gorngv-baeqc hnangv, gorngv baeqc nyei waac caux mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh oc. Mbuo buatc taux hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo, bun mbuo sienx Yesu nyei mienh simv jienv oc, dongh Ziouv nzorng nyei. Ziouv aac, meih nzorng, meih youx, meih gamh nziev Zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Yie mbuo nyei zaux gengh longx haic nyei yietc nyungc sin zaangc nyei dongh Ziouv zeix bun yie mbuo nyei. Mv baac se gorngv yie mbuo mv goux jienv yie mbuo nyei hnyouv, zaux haih dorh yie mbuo mingh zoux waaic nyei sic. Zaux haih tiux siepv nyei mingh lorz, longc yie mbuo zaux, mv daaih gorngv mingh lorz hnangv, longc yie mbuo zaux mingh zoux waaic nyei sic, weic zuqc yie mbuo mv gunv jienv hnyouv. Lungh ndiev mienh camv gengh huaang-huaang zaang-zaang nyei mingh baamz zuiz. Camv nyei zuiz se mv zeiz ca'bouc daaux nzuonx mienh yiem hnyouv ginv zoux liuz, ninh mbuo nyei zaux tiux mingh lorz orqv nyei sic. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, yie mbuo mv longc Ziouv nyei waac ngaengc jienv ninh, mv dorh Ziouv nyei waac daaih caux ninh doix-dekc, yie mbuo zanc-zanc zuqc seix. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac Ging-Sou zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nyei zaux hungx dingc, yangh zaqc Ziouv nyei jauv, mingh nitv fatv Ziouv, mingh lorz Ziouv, hnangv cong-mengh waac gorngv nor, bun yie mbuo mv duqv mingh zaaix yaac mv duqv mingh mbiaauc, mangc dingc Yesu, hungx dingc Yesu, tiux taux bouc. Zaangc Diex, tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc Ziouv nyei waac, dongh Ziouv oix Ziouv mienh hiuv nyei. Zaangc Diex, mv zeiz gorngv ninh mbuo oix haiz nyei hnangv, mv baac dongh Ziouv oix ninh mbuo hiuv nyei. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv longc Singx Lingh koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo ih hnoi haiz yiem ninh mbuo m'normh nyei waac. Singx Lingh haih dorh ninh mbuo haiz yiem m'normh njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih dorh mingh zaangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh ninh mbuo zanx jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh mingh ziu yiez fei fangv Ziouv nyei waac oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yie yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. I^saa^yaa ninh hnangv nor gorngv oc. I^saa^yaa ninh hnangv nor gorngv douc waac mienh, ninh gorngv, yangh mbong yangh zorng daaih mbuox kuv fienx nyei mienh nyei zaux nzueic haic. Ninh gorngv ninh zunh baengh orn nyei jauv gorngv kuv fienx, zunh njoux en nyei fienx gorngv mbuox Si^on, meih nyei Tin-Hungh zoux hungh mi'aqv. I^saa^yaa Sou 52 zaang da'7 yiemc. Yie bun mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou. Ninh gorngv taux gorngv mv deix mienh ninh mbuo zaux nzueic haic, weic zuqc ninh mbuo zaux dorh kuv fienx mingh mbuox mienh. Bun mbuo mangc taux gorngv mbuo nyei zaux naaic Tin-Hungh zeix bun mbuo daaih. Ging-Sou ninh gorngv Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Mbuo nyei zaux mbuo haih mingh lorz kuv sic, fai mbuo nyei zaux haih dorh mbuo siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Zaux dorh mingh zoux zuiz, zoux hoic mienh. Baamh mienh nyei hnyouv oc, zaangh buangv haaix nyungc, zaux yaac dorh mbuo mingh zoux wuov nyungc. Mbuo oix zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv weic zuqc mbuo nyei hnyouv yiem Ging-Sou baamh mienh gorngv naaic mbuo nyei fim, mbuo mbu'ndongx fim, hnyouv gunv jienv mbuo nyei maengc nyei gorn, hnyouv ziangh haaix nyungc oc, hnyouv ziangh buangv haaix nyungc, mbuo nyei mv daan gorngv nzuih gorngv cuotv, mbuo nyei zaux zoux, mbuo nyei buoz zoux. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv. Hnyouv naaic benx gorn bun taux nyungc-nyungc mbuo nyei maengc. Mbuo mienh waac gorngv taux hnyouv naaic hnangv nor, gorn jiex gorn naaic camv nyei yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv. Hnangv nor Ging-Sou se gorngv heuc mbuo zuqc yienc mbuo hnamv nyei jauv. Hnyouv naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor, baamh mienh naaic camv nyei oc, hnyouv naaic dongh mbuo oix nyei gorn, hnamv nyei gorn, ginv nyei gorn, zoux nyei gorn, sienx nyei gorn, mingh nyei gorn, mbenc nyei gorn, yietc zungv naaic yiem hnyouv jiez gorn daaih. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Naaiv naaic mv zeiz gorngv zaux za'bouc buangh zuqc orqv nyei sic, mv baac hnyouv hanc zoux orqv nyei sic. Zaux dorh mienh mingh zoux orqv nyei sic. Buatc mienh camv zoux orqv nyei sic, mbuo yaac maaih hnyouv oix caux jienv mienh zoux. Naaiv hnangv naaic zaux ziouc mv daan yangh mingh zoux, mv baac tiux jienv mingh hoic. Hoic mv daan gorngv hoic ganh, hoic mienh oc. Mv nyungc mienh ninh gorngv, Ging-Sou gorngv ninh Tin-Hungh nzorng nyei mienh aqv, ninh mbuo mv daan gorngv yangh jienv mingh zoux hnangv, ninh mbuo zaux tiux siepv nyei oc. Buatc mienh zoux waaic mbuo a'hneiv gorx liemh zeih huaang za'zaang caux jienv mienh zoux waaic. Buatc mienh zoux hoic mienh mbuo liemh zeih caux jienv mienh zoux hoic mienh. I^saa^yaa ninh gorngv Tin-Hungh dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo nyei zaux tiux mingh zoux orqv nyei sic. Ninh mbuo siepv-siepv nyei daix mienh, bun maiv zoux dorngc nyei mienh nyei nziaamv liouc cuotv. Ninh mbuo hnamv cuotv se benx zuiz. Ninh mbuo nyei jauv kungx maaih baaic waaic, baaic huaang nyei sic hnangv. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'7 yiemc. I^saa^yaa Sou 59 zaang naaic ninh gorngv mbuox mbuo tov Tin-Hungh. Tin-Hungh mv dau mbuo nyei daux gaux waac. Mv zeiz gorngv weic zuqc Tin-Hungh m'normh ndung muangx mv haiz mbuo, mv maaih m'zing mangc mv buatc mbuo, mv zeiz gorngv ninh mv maaih qaqv mv tengx mbuo. Mv baac weic zuqc mbuo zoux zuiz. Weic zuqc mbuo zoux zuiz daaih ninh mv mangc mbuo, ninh mv muangx mbuo, ninh mv tengx meih mbuo. Yiem naaiv I^saa^yaa ninh gorngv taux mbuo, ninh mbuo nyei zaux tiux mingh zoux orqv nyei sic. Mbuo nyei zaux jangx jienv, I^saa^yaa ninh gorngv mbuo nyei zaux naaic haih dorh kuv fienx mingh mbuox mienh, haih mingh zoux longx nyei sic. Haaix nyungc yiem hnyouv orqc, mbuo nyei zaux dorh mbuo mingh zoux wuov nyungc. Tin-Hungh ninh nzorng orqc, maaih m'zing jaax hnangv. Ninh nzorng mienh gorngv-baeqc nyei nzuih. Ninh nzorng buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh. Ninh nzorng hnyouv daav orqv za'eix nyei mienh. Hnyouv daav orqv za'eix nyei mienh benx gorn bun mbuo zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Maaih hnyouv daav orqv za'eix mienh naaic daaih maaih zaux siepv nyei tiux mingh. Jangx jienv orqc, zuiz naaic jiez gorn yiem hnyouv liuz cuotv daaih, mv gunv gorngv yiem buoz, yiem zaux fai yiem m'zing fai yiem nzuih fai orqc, yietc zungv yiem hnyouv jiez gorn daaih. Zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic nyei mienh naaic, da'yietv orqc, ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Da'nyeic orqc, ninh mbuo mv ngaengc jienv mienv, Saadaan, mienv nyei hungh nyei mienh. Hnangv Yaakopv Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Yaakopv ninh gorngv, hnangv naaic, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo. Yie gorngv orqc, mbuo buatc taux zaux tiux siepv nyei mingh lorz fai mingh zoux orqv sic nyei mienh naaic, i nyungc mbuo buatc nqaengc nyei. Mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac mv ngaengc jienv mienv nyei hungh nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Se gorngv ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh, ninh mbuo muangx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh mienh, ei Tin-Hungh nyei lingc zoux, liuz wuov zuqc hnoi naaic mienv daaih seix ninh mbuo fai, mienh daaih seix ninh mbuo fai orqc, mienh daaih yuoqc ninh mbuo, yuoqc ninh mbuo zaux mingh zoux waaic nyei sic fai orqc, nor ninh mbuo haih ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mienv longc mienh daaih yuoqc ninh mbuo orqc, ninh mbuo haih ngaengc jienv mienv nyei hungh, bun ninh mbuo mv mingh zoux waaic nyei sic. Zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, mv ngaengc jienv zuiz. Ninh mbuo ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux. Sorng mbuo mangc Lomaa Sou 6 zaang 11 yiemc taux 14 yiemc, E^fe^so Sou 5 zaang 5 yiemc taux 11 yiemc. Yiem Ging-Sou mbuo buatc mengh nyei orqc, yie bun mbuo mangc taux mienh mv ngaengc jienv mienv nyei hungh, mv ngaengc jienv zuiz. Mbuo buatc taux mv ngaengc jienv zuqc seix nyei jauv. Yiem Ging-Sou mbuo buatc Haawaa orqc, yiem I^nden Huingx, mbuo buatc zuqc mienv seix ninh. Ninh nyei zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic benx mbuo buatc fangx orqc. Ninh buatc ninh zorqv nyanc aqv. Hnangv nor Ging-Sou hnangv gorngv, ninh ei jienv mienv nyei hungh nduov ninh zoux. Maiv maaih orqc, ninh mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh mv mbuoqc. Ninh mv heuc orqc, ninh mv heuc Tin-Hungh tengx ninh. Mbuo buatc taux, mbuo buatc Tin-Hungh heuc ninh mv dungx nyanc. Ninh mv ngaengc jienv mienv. Mienv gorngv, meih nyanc mv zungh biouv nor, meih hnangv nor. Mbuo buatc taux ninh mv ngaengc jienv mienv, mv daan hnangv, mbuo buatc taux ninh mv mingh fatv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux ninh caux mienv gorngv waac. Yietv zuqc seix hnangv orqc, ninh ziouc hnyouv hanc. Ging-Sou ninh gorngv hnyouv hanc, m'zing buatc laaic duqv nyanc liuz nor haih bun ninh hnangv Tin-Hungh nor. Tin Deic Douh Sou 3 zaang 6 yiemc orqc, mbuo buatc nyei orqc, mbuo buatc nqaengc gorngv fungc aqv, ninh nyei hnyouv naaic ninh mv ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mbuo buatc ninh nyei zaux naaic siepv gorx tiux mingh. Mienv gorngv liuz hnangv, ninh ziouc zorqv nyanc liuz, yaac zorqv bun ninh nqox nyanc aqv. Mbuo buatc taux mv hnamv taux haaix nyungc, mv zaah taux haaix nyungc. Mv baac mbuo buatc taux maaih yietc laanh zoux kuv nyungc zeiv se mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mbuo buatc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc orqc, mbuo buatc taux ninh zoux nyungc zeiv, gorngv ninh mbuoqc Zaangc Diex nyei za'eix, ninh ngaengc jienv mienv nyei hungh. Yesu ninh kouv gormx fungc aqv orqc. Ninh kouv, ninh hnyouv sie. Mbuo jangx jienv orqc, ninh ziemx liuz wuom nyei leiz, ninh bieqc wuov deic-bung-huaang mingh 40 hnoi 40 muonz, ninh zei jienv mv nyanc haaix nyungc. Ninh hnyouv sie orqc. Liuz mienv orqc, mbuo buatc taux mienv dorh qangx daaih seix ninh. Mienv longc norm ziangh hoc daaih seix ninh, seix Tin-Hungh, seix Yesu Giduc. Mv baac mbuo buatc hnangv nor, mienv nyei hungh Saadaan daaih seix mienv gorngv, se gorngv meih, mienv hiuv duqv ninh se Tin-Hungh nyei orqc, Tin-Hungh singx Dorn. Mv baac mienv nyei hungh gorngv, se gorngv meih se Tin-Hungh nyei Dorn, se gorngv meih se Tin-Hungh nyei Dorn. Seix ninh hnangv nor gorngv orqc, hnyouv sie orqc, zorqv la'bieiv tiuv benx njuov maah! Longc mengh dauh faaux gu'nguaaic hlang nyei biu njiec bun mienh buatc maah! Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc ninh seix nyei, mv baac Yesu hnangv nor gorngv orqc. Yesu gorngv mbuox ninh, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Ninh dorh Ging-Sou daaih caux mienv doix-dekc liuz orqc, Ninh mv zeiz gorngv, Yie, Yesu, Singx Dorn, meih mv haih seix duqv yie. Ninh mv zeiz naaic. Ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv bun cing gorngv mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux hatc maaz doix-dekc mienv. Mv zeiz gorngv, Yie dengv Yesu mbuox hnangv. Hnangv maaih deix mienh hnangv nor, mv baac Ging-Sou hnangv nor gorngv. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh hnangv nor gorngv oc, Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv liuz, Yesu ninh hnangv nor gorngv, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv. Liuz zuqc hnangv nor, mienv nyei hungh, Saadaan, ziouc leih nqoi Yesu mi'aqv. Corc mbuo doqc oc, Matv^taai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc, yie nzutv zunv daaih gorngv hnangv. Mbuo buatc taux Haawaa zuqc seix, Haawaa zuqc seix nyei oc. Ninh hnangv nor, ninh hungx oc. Mbuo hnangv nor zoux, ninh zuqc seix naaic, ninh muangx Saadaan. Ninh mv ngaengc oc. Ninh hungx jienv mingh aqv. Ninh zaux dorh ninh siepv-siepv nyei zoux. Ninh mingh cutv daaih oc, fai mingh gaeqv daaih, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor lorqc, mv baac maaih deix gorngv ninh zorqv daaih nyanc. Ninh yaac bun ninh nqox nyanc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo buatc taux Haawaa zuqc seix, ninh muangx Saadaan nyei waac. Yesu ninh zuqc seix, ninh longc Ging-Sou doix-dekc Saadaan, mienv nyei hungh. Mbuo buatc ganh nyungc nyei saah? Naaiv ganh nyungc gorqv, se gorngv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv naaic ninh nzorng, ninh youx, ninh gamh nziev zaux tiux siepv mingh lorz orqv nyei sic. Mienv longc mienh daaih yuoqc meih nyei zaux mingh zoux orqv nyei sic. Meih mv dungx siepv-siepv nyei hungx jienv mingh zoux. Meih zuqc zuotc Yesu Giduc nyei nyungc, longc Ging-Sou doix-dekc taux yuoqc nyei. Se gorngv mienh yuoqc haaix nyungc oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Sortv mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv naaiv gorngv taux dongh mbuo zuqc yuoqc nyei. Nyungc-nyungc mbuo zuqc buangh nyei sic naaic, Ging-Sou nyei waac maaih gorngv taux, maaih eix leiz gorngv taux nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev zaux tiux siepv mingh lorz orqv nyei sic, weic zaux dorh ziangh laanh nyei mienh mingh zoux dongh hnyouv hnamv waaic nyei. Mbuo nyei zaux naaic, ninh mbuo dorh mbuo mingh zoux dongh mbuo nyei hnyouv zungv hnamv taux waaic nyei sic. Hnangv nor nyei, mienh nyei zaux mingh naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo zaux mingh hnangv, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv hnamv taux liuz, ninh mbuo se daaih zaux mingh zoux naaic. Mienh zaux dorh ninh mbuo mingh zoux liuz, ninh mbuo buoz zoux faaux biux mengh taux ninh mbuo nyei hnyouv hnangv naaic nor. Naaiv oc, mv nyungc mienh naaiv mbuo buatc taux zaux naaic mv zeiz yangh, mv baac ninh mbuo tiux jienv. Mengh nyei gorngv taux gorngv zoux orqv nyei sic nyei mienh naaic mv zeiz ca'bouc, mv zeiz la'guaih buangh zuqc, mv baac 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 nyei mbenc jienv, ginv jienv hanc zoux waaic nyei sic. Naaiv hnangv nor nyei, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei mienh, a'hneiv orqv nyei mienh, a'hneiv zoux orqv nyei sic, a'hneiv zoux Tin-Hungh, Tin-Hungh mv a'hneiv nyei sic. Ninh mbuo a'hneiv zoux Tin-Hungh mv a'hneiv nyei sic oc. Naaiv hnangv nor nyei, ninh mbuo mv zeiz zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei sic, mv baac ninh mbuo zoux dongh Tin-Hungh mv a'hneiv nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv jien nyei mbuo, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Zien nor oc, zien nor maaih deix mienh ninh mbuo mv tiux siepv mingh lorz orqv nyei sic yaac maaih nyei. Ninh mbuo yaac mv tiux biaux orqv nyei sic yaac maaih nyei. Maaih deix mienh naaic, ninh mbuo taux wuov daaih buatc mienh zoux orqv nyei sic, ninh mbuo zaux mv dorh ninh mbuo mingh siepv taux wuov lorqc, mv baac ninh mbuo mv siepv nyei biaux mingh simv nqoi orqv nyei sic. Naaic yaac benx zuiz fih hnangv nyei. Mv daaih gorngv zaux dorh mbuo mingh zoux orqv nyei sic hnangv. Zien sic nor, maaih mienh naaic, ninh mbuo mv tiux biaux orqv nyei sic hnangv Yosepv nor. Mbuo doqc taux Yosepv nyei maengc, corc mbuo doqc taux Tin Deic Douh Sou 39 zaang, yie nzutv zunv gorngv mbuox mbuo oc. Yosepv naaic ninh ngaengc jienv seix hnyouv nyei. Ninh zaux mv zeiz dorh ninh mingh siepv nyei zoux orqv nyei sic. Mbuo jangx duqv Yosepv nyei maengc, Yosepv ninh ngaengc jienv Mbon^ti^faa nyei auv oc, yiem Tin Deic Douh Sou 39 zaang. Yosepv zoux Mbon^ti^faa nyei nouh, mv baac ninh ziangh duqv nzueic nyei mienh. Liuz ninh nyei bieiv oc, ninh nyei bieiv fai gorngv ninh zoux nouh nyei bieiv oc, ninh nyei auv naaic oix haic ninh. Mbuo buatc taux Mbon^ti^faa nyei auv naaic buatc ninh ziangh duqv nzueic yuoqc ninh. Hnoi-hnoi gorngv mbuox ninh, Daaih caux yie bueix, daaih caux yie bueix, weic zuqc ninh nqox mingh go nyei zoux gong. Ninh mv daan oc ngaengc hnangv. Hnoi-hnoi hnangv naaiv gorngv, Yosepv mv muangx taux ninh. Yosepv gorngv, Yie taaih Tin-Hungh, yie gamh nziex Tin-Hungh, yie fu hnangv nor zoux. Mv baac maaih hnoi nor ninh fioux dorngx. Liuz hnangv nor zoux, yiem wuov coux fioux dorngx. M'dauh sieqv dorn mingh nyau jienv ninh, ninh tutv guangc ninh lui zungv siangx tiux, lui-ndaauv zungv siangx tiux cuotv. Ninh daaih gorngv ngaengc oc, ninh biaux. Ninh biaux m'dauh auv oc, zoux bun Mbon^ti^faa nyei auv mv daan gorngv nyaiv, mv baac qiex jiez ninh, gorngv-baeqc nduov ninh nqox gorngv, m'dauh bou oix caa ninh. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh mbuo fingx nor, ninh nyei nqox mv sienx ninh auv. M'fingx mienh aah, zorqv meih bou caa meih auv daix m'dauh bou duqv mi'aqv. Mv baac m'dauh dauh bieiv oc, dauh baeng-bieiv zorqv ninh mingh wuonx mingh hnangv, bun cing gorngv ninh mv sienx ninh auv. Mv baac mbuo buatc oc, ninh mv daan gorngv ngaengc, ninh biaux, zoux bun dauh auv qiex jiez ninh. Mv gorngv dauh auv oix hoic ninh, gorngv hoic ninh hnangv. Ninh zuqc mingh wuonx loh, mv baac yiem loh Tin-Hungh caux ninh yiem. Hnangv Yosepv nor, mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc naaic, mv dungx gorngv manc-manc yangh jienv jauv biaux. Mbuo zuqc tiux biaux oc. Mv dungx bun mbuo zaux dorh mbuo tiux mingh zoux orqv nyei sic, mv baac mbuo zuqc tiux biaux orqv nyei sic. Oix zuqc tiux siepv nyei biaux orqv nyei sic. Corc mbuo buangh zuqc haaix nyungc buatc mienh seix gorngv, O, yie mv haih yiem naaiv oc. Mv zeiz gorngv mbuo corc zueiz jienv mangc, souv jienv mbuo mangc, zueiz jienv caux ninh mbuo gorngv. Mv zeiz oc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux Yosepv nyei maengc hnangv nor. Ging-Sou donv taux gorngv heuc mbuo mv dungx zoux zaux tiux siepv nyei mingh lorz zoux orqv nyei sic. Camv gorngv Ging-Sou donv taux mbuo mv dungx zoux nyungc mienh. Maaih cong-mengh jiex wuov dauh mienh, ninh mbuo heuc Solomon. Solomon yiem Cong-Mengh Waac da'1 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, Yie nyei dorn aac, se gorngv zuiz-mienh yuoqc meih, maiv dungx gan ninh mbuo. Ninh gorngv oc, Yie nyei dorn aac, maiv dungx gan ninh mbuo mingh. Maiv dungx bun meih nyei zaux caaiv ninh mbuo yangh nyei jauv, yaac weic zuqc ninh mbuo nyei zaux tiux mingh zoux orqv, ninh mbuo beqv jienv oix daix mienh, bun nziaamv liouc cuotv. Cong-Mengh Waac da'1 zaang da'10 yiemc, Cong-Mengh Waac da'1 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc, ninh gorngv jienv mengh gorngv, ninh gorngv mbuox mbuo hnangv mbuox ninh ganh nyei dorn-hnamv nor, ninh gorngv, heuc mbuo mv dungx bun zuiz-mienh yuoqc mbuo, mv dungx gan ninh mbuo. Mv daan hnangv oc, heuc mbuo mv dungx yangh dongh ninh mbuo yangh nyei dorngx, mv dungx caaiv dongh ninh mbuo caaiv nyei, mv dungx juangc jauv yangh. Weic naaiv yiem Siang-Ngaengc Waac kuv mienh caux orqv mienh oc, zoux douc nor kuv mienh waaic nzengc aqv, mv dungx nduov ganh. Weic naaiv oc, weic zuqc ninh mbuo nyei zaux naaic tiux mingh zoux orqv nyei sic. Maaih camv nyei oc, mbuo buatc mienh nyei zaux tiux mingh zoux orqv nyei sic, mv baac mbuo corc caux ninh mbuo zoux doic. M'deix naaic mv haih zoux doic bun mbuo longx nyei doic, se gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu nyei mienh. Mbuo nyei zaux haih tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, fai zoux zuiz, fai mbuo nyei zaux haih siepv nyei mingh lorz Yesu. Mbuo oix zuqc ginv oc, oix zuqc dingc hnyouv, oix zuqc bun mbuo nyei zaux haih yangh duqv horpc. Singx Nzung Sou 119 zaang 101, Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux yangh yietc zungv orqv nyei jauv, weic bun yie ei jienv meih nyei waac. Naaiv benx gorqv-zeic maengc, benx ganh nyei liepc ngaengc waac bun taux ganh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux, yie gunv jienv mv bun nyei zaux, yie liepc ngaengc waac caux nyei zaux, mv bun yie nyei zaux haih yangh orqv nyei jauv. Yangh yietc zungv orqv nyei jauv, waaic nyei jauv naaic, yie mv dungx mingh. Mienh zoux waaic sic yie mv dungx mingh. Ninh gorngv, weic bun yie haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, weic zuqc yie hnamv Ziouv gauh camv yie hnamv waaic sic. Yie oix zoux horpc Ziouv gauh camv za'gengh yie oix zoux horpc nyei doic. Naaiv hnangv nor nyei. Naaiv ninh gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux naaiv, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc goux jienv ganh nyei hnyouv, goux jienv ganh nyei zaux yangh nyei jauv, dorh Ziouv nyei waac daaih zoux dang ziux mbuo nyei jauv hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 105 ninh gorngv, Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie nyei jauv zaangc nyei njang. Mbuo sienx Yesu mienh oc, zanc-zanc oix zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih zoux mbuo nyei dang. Dorh Tin-Hungh waac daaih, mbuo buangh zuqc sic, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mbuo zuqc hnangv nor zoux, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mv gunv haaix nyungc baac Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Ging-Sou nyei waac zuqc zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Ging-Sou nyei waac zuqc zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv oc, Ziouv nyei waac naaic hnangv dang ziux mbuo nyei zaux-mbiec. Mbuo mingh haaix ndau mbuo zoux haaix nyungc naaic, Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo zoux. Yie zoux weic zuqc Ging-Sou gorngv zoux. Yie mv zoux weic zuqc Ging-Sou heuc mv duqv zoux. Gorngv taux naaiv oc, mbuo, yie gorngv mbuox yie kuinx mbuo heuc doqc Ging-Sou nor oc. Yietc hnoi doqc i ziex zaang, doqc i ziex zaang, yietc hnyangx doqc yietc buonv Ging-Sou nor oc. Liuz nyei Ging-Sou yie benx nyei app oc, liuz doqc taux jiex ndaangc Singx Nzung Sou mi'aqv, ih hnyangx aac. Liuz za'naaic nyei app caux yie gorngv fai goiv waaic mi'aqv oc. Naaic mv zoux gong naaic yie zuqc aengx download nzunc nyei app daaih. Mv nzunc naaic yie gorngv hnangv nor yie jiez gorn Siang-Ngaengc Waac. Yiem Singx Nzung Sou dingh jienv liuz mv doqc wuov douc aqv, yiem Siang-Ngaengc Waac mingh. Yie gorngv i norm hlaax nyieqc oc. Mv gunv gorngv meih doqc fai meih muangx, ih zanc jaa-sic naaiv yaauc gorqv meih bungx mienh doqc meih mangc jienv nzaangc. Mienh doqc taux meih mangc jienv nzaangc taux haaix dauh oix hoqc Ging-Sou nyei waac meih haih zoux nzengc. Yie nor yie daaih nongc Janx nyei nzaangc, Janx doqc deix baav yie muangx jienv oc, yie mangc jienv nzaangc, ninh njapc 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 jienv mingh, mingh taux ndau ninh gorngv jienv mbuox mbuo ninh doqc taux ndau. Mbuo gengh haih tengx duqv mbuo oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux mbuo nyei dang, zoux mbuo nyei jauv, mbuo ndongc haaix baac, mbuo ndongc haaix baac mbuo nyei zaux naaic haih tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic nduqc dangh hnangv. Mbuo nyei zaux oc, haih tiux siepv nyei mingh lorz orqv sic. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc orqv nyei sic gorn naaic mv taaih Tin-Hungh orqc. Taaih joux waac naaic gamh nziex Tin-Hungh nyei aqv. Mienh naaic ninh mbuo zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic naaic, weic zuqc ninh mbuo mv gamh nziex orqv, gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo mienh waac gorngv taaih naaic, ninh mv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mv taaih Tin-Hungh nyei mienh. Cong-Mengh Waac 28 zaang 14 yiemc naaiv gorngv, mienh zanc-zanc taaih Ziouv ziouc duqv orn-lorqc, mv baac zoux hnyouv ngaengc nyei mienh zuqc zeqc naanc hoic. Ninh hnangv naaiv gorngv orqc, taaih Tin-Hungh nyei mienh duqv orn-lorqc. Naaiv mv maaih leiz gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nor mbuo mv buangh zuqc sic, mv zeiz lorqc. Buangh sic mv baac maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Yiem sic mbu'ndongx mv baac maaih Yesu goux jienv mbuo nyei. Mv baac se gorngv orqc, mbuo mv taaih Tin-Hungh, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo buangh zuqc sic, mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac orqc, mbuo nyei zaux siepv nyei mingh zoux orqv nyei sic, buangh zuqc kouv naanc orqc, maaih haaix dauh tengx mbuo? Orqc, weic zuqc zuiz nqaeqv jienv Tin-Hungh mv muangx taux mbuo orqc. Mv zeiz gorngv ninh mv haih tengx mbuo, ninh mv mangc, ninh mv muangx taux mbuo hnangv I^saa^yaa gorngv nor. Weic naaiv ninh gorngv zoux maux nyei sic, zoux orqv nyei jauv caux gorngv-baeqc nyei jauv orqc, bun mbuo hoic taux mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv zoux hnyouv ngaengc nyei mienh zuqc zeqc naanc. Taaih Tin-Hungh fai gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh aqv, gunv jienv ganh nyei zaux, mv bun tiux mingh lorz orqv nyei sic. Naaiv hnangv nor, weic zuqc taaih Ziouv nyei, taaih Ziouv mienh naaic ninh mbuo nzorng orqv nyei sic. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, taaih Ziouv nyei mienh, taaih Ziouv nyei jauv se nzorng orqv nyei sic. Yie nzorng ceng-hlo zoux maux nyei sic, zoux orqv nyei jauv caux gorngv-baeqc nduov mienh nyei waac. Cong-Mengh Sou 8 zaang 13 yiemc. Mv taaih Ziouv, mv gamh nziex Ziouv nyei mienh orqc, ninh mv haih orqc, ninh mv haih nzorng orqv nyei sic. Daaux nzuonx ninh mbuo zanc-zanc lorz qangx zoux orqv nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorngv Singx Nzung Sou 36 zaang 1 yiemc taux 4 yiemc gorngv, zuiz yiem orqv mienh nyei hnyouv ndo nyei dorngx caux orqv nyei mienh gorngv, ziux ninh nyei m'zing mangc, ninh maiv zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo muangx longx ninh gorngv, ninh ceng ninh ganh nyei haaix baac buang, laaix maiv maaih haaix dauh, laaix maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv fai nzorng ninh nyei zuiz. Ninh nyei nzuih gorngv orqv nyei waac, gorngv-baeqc nduov mienh, cong-mengh nyei jauv caux kuv nyei sic dingh maiv zoux aqv. Ninh bueix jienv coux hnamv cuotv zoux waaic nyei sic. Ninh dingc hnyouv zoux maiv benx nyei jauv. Ninh yaac maiv nqemh zoux orqv nyei sic. Singx Nzung Sou 36 zaang 1 mingh taux 4 hnangv nor. Zuiz naaic yiem orqv mienh nyei hnyouv ndo nyei dorngx. Orqv nyei mienh gorngv orqc, zuiz naaic yiem hnyouv jiez gorn daaih. Weic naaiv mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv orqc. Ziux ninh m'zing mangc, ninh mv zuqc gamh nziex Tin-Hungh aqv. Ninh gorngv orqc, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic nyei mienh naaic, ninh mv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mv gamh nziex taux Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Orqc, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv haih muangx Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv, mouz laanh mienh dongh ninh mbuo buangh Tin-Hungh nyei mienh orqc, ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Ninh mbuo mbaapv njiec ndau hnangv ninh mbuo daic nor, weic zuqc ninh gamh nziex gorngv Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic, zuiz-mienh yiem nza'hmien naaic, gengh gamh nziex gorngv fungc aqv. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc nyei nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, mbuo haih bungx laangc nyei mingh Zaangc Diex nza'hmien. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo naaic gaax, mbuo hnangv haaix nor haih simv jienv bun mbuo nyei zaux mv tiux siepv-siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic? Mbuo hnangv nor simv jienv orqc. Ging-Sou ninh gorngv maaih biei nyungc mbuo haih simv jienv. Da'yietv jiex nyungc mbuo haih zoux orqc, se gorngv mbuo oix simv jienv mv tiux mingh lorz orqv nyei sic naaic, da'yietv jiex nyungc orqc, oix zuqc taaih Tin-Hungh. Mbuo zuqc taaih Tin-Hungh jiez gorn, taaih Ziouv nyei jauv se nzorng orqv nyei sic. Yie nzorng ceng-hlo zoux maux, zoux orqv nyei jauv, gorngv-baeqc nyei jauv, waaic nyei sic nyungc-nyungc. Cong-Mengh Waac 8 zaang 13 yiemc. Mbuo zuqc taaih Tin-Hungh. Da'yietv jiex nyungc naaic, taaih njongc naaic gamh nziex nyei. Mbuo mingh haaix ndau baac hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo mingh haaix ndau baac buatc wuov Janx haih zorqv mbuo nyei mienh nor, buatc dang njiepc njaapc mbuo zungv haih gamh nziex deix aqv. Ih zanc maaih mienh waaic gorn nyungc ga'naaiv ninh mv gamh nziex mi'aqv. Hungh jaa jienv-fouv ninh mv gamh nziex mi'aqv, weic zuqc ninh hnyouv ngaengc gorx. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv maaih norm ziangh hoc taux mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih sienx Tin-Hungh dongh wuov cing-nzengc Tin-Hungh liuz mbuo hiuv duqv ninh, ninh mbuo mv gamh nziex ninh orqc. Se gorngv mbuo nyei zaux tiux siepv-siepv nyei mingh lorz orqv sic, mbuo ndongc haaix yaac maaih mv taaih Tin-Hungh, mv gamh nziex Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv nor nor, se gorngv mbuo oix simv jienv, oix simv jienv bun mbuo nyei zaux mv tiux mingh zoux orqv nyei sic, mbuo zuqc hoqc taaih Tin-Hungh. Taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh orqc nyei mienh naaic, ninh mbuo nzorng orqv sic, simv orqv sic, ninh mbuo zaux yaac mv tiux mingh lorz orqv sic. Yie zoux naaiv nzauh jienv Tin-Hungh dingc nyei zuiz. Yie mv oix bun nyei Tin-Hungh orqc, dongh njoux yie daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie, njoux yie, zuqc diev mun, diev kouv, diev nyaiv weic yie. Yie zieqv duqv ninh nyei en-zingh, ninh hnangv nor njoux yie, daic yie, Zaangc Diex bun jaaix nyei zingh nyeic yie. Yie duqv zipv daaih, yie mv oix gorngv zoux sic gorngv yie mv zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Hnangv nor nyei, mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo yungz dangh gu'nguaaz. Naaiv yie gorngv mbuox, yie mv zeiz gorngv mbuo yungz gu'nguaaz mv kouv, maaih deix yungz kouv gorx, dorh kouv gorx, maaih deix zuqc paaix zorqv cuotv daaih. Mbuo yungz daaih oc, mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo yungz daaih fai ni mbuo dorh kouv gorx, mbuo fu'jueiv mv zieqv en zingh naaic, mbuo haiz haaix nor? Gengh aqc yie bun mbuo zoux maa nyei mienh oc. Zoux die mienh gorngv, ninh mbuo mv hiuv duqv en zingh, mv baac mbuo mv zuqc yungz nor, mv ziangh mbuo nyei sin nor, haiz ganh nyungc deix nyei. Mv baac zoux maa mienh ganh nyungc nyei. Mbuo hnamv gaax Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih zuqc mbuo nzuonx daaih bun mbuo tauv diepv diepv qiex nyei oc. Mv baac mbuo mv zieqv duqv ninh en zingh. Mbuo mv gamh nziex ninh, mbuo mv taaih ninh. Mv baac liuz daaux nzuonx mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx ninh naamh nyouz nyei mienh, mv baac mbuo mv gamh nziex ninh. Mbuo hnamv gaax hnangv nor naaic. Da'nyeic nyungc oc, oix simv jienv mv bun mbuo nyei zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, oix zuqc siepv-siepv nyei dingc zuiz. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Gorngv Seix Zaangc Sou da'8 zaang 11 yiemc gorngv, dingc liuz zuiz mv baac maiv siepv-siepv nyei ei jienv dingc daic nyei, dingc daaih nyei zoux nyei zuiz oc, zuangx mienh ziouc maaih hnyouv zoux orqv nyei sic. Mv yiemc Ging-Sou naaiv porv mengh mbuo Meiv Guoqv deic-bung mi'aqv, mengh jiex oc. Dingc liuz zuiz mv baac mv siepv-siepv nyei ei jienv dingc zoux. Mv dauh mienh daix liuz mienh, Ging-Sou gorngv daix liuz mienh zuqc daic. Mbuo buatc taux Tin Deic Douh Sou da'9 zaang, haaix dauh mienh bun ganh dauh mienh nziaamv liouc cuotv, dauh mienh nziaamv zuqc liouc cuotv oc. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv daix dongh mv zoux dorngc nyei mienh. Mv baac daix mienh nyei mienh ninh mbuo zuqc daic. Mv baac Meiv Guoqv deic-bung oc, daix ziex ziepc dauh mienh mv baac oc, zorqv mingh wuonx jienv wuov loh faah feix ziepc hnyangx uix ninh mbuo. Liuz wuov zuqc hnoi bun mienh mv gamh nziex waaic nyei sic. Mbuo buatc taux naaiv naaic mv daan gorngv daix mienh hnangv, haaix nyungc zuiz yaac baac. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung oc, hungh jaa jien fouv bouc zuiz daaih, mienh mv gamh nziex taux zuiz. Mbuo buatc taux naaic mengh nyei, se gorngv oc, se gorngv mbuo oix taaih Tin-Hungh, mbuo oix simv nqoi bun mbuo nyei zaux mv siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, oix zuqc maaih deic-bung, oix zuqc maaih siepv-siepv nyei dingc zuiz. Mbuo buatc oc, ganh norm deic-bung dongh mbuo nyei deic-bung funx gorngv benx waaic deic-bung oc, mv baac ninh mbuo mv maaih zuiz ndongc mbuo nyei deic-bung waaic. Weic zuqc hnyouv oc, ninh mbuo dingc siepv-siepv nyei. Ninh mv zeiz hnangv mbuo naaiv nor, mv maaih norm deic-bung gorngv daix 20 dauh mienh. Ninh mbuo zorqv duqv daix 20 dauh mienh mv baac wuonx jienv feix hmz ziepc hnyangx. Mv baac corc mv zoux haaix nyungc, uix ninh mbuo, bun ndie-sai ninh mbuo, bun ninh mbuo nyanc hnaangx. Hnangv nor zoux oc. Weic naaic oc, mbuo buatc taux orqv oix simv nqoi oc, mv bun zaux tiux siepv-siepv nyei mingh lorz orqv sic, oix zuqc siepv-siepv nyei dingc zuiz. M'daaih hnangv jiu-baang nor, jiu-baang se gorngv mbuo gorngv mbuo nyei jiu-baang mv guanh mienh naaic, mbuo nyei lingc mbuo nyei leiz hnangv nor, Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Mv baac mbuo mv ei jienv naaic zoux nor oc, jiu-baang mienh duqv daamv, duqv, mbuo buatc mv daaih gorngv duqv daamv hnangv. Ninh mbuo laaic duqv gorngv, ov, naaic ninh mbuo zoux mv baac daaih mv buatc mienh gorngv haaix nyungc, hnangv nor ninh mbuo daaih baamz jienv zuiz mingh. Yiem mbuo jiu-baang oc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc baamh mienh naaic ninh mbuo oix longc mienh camv, mienh laanh camv, mv zeiz oix longc cing-nzengc nyei jauv. Ninh gorngv, ov, yie mbuo jiu-baang maaih mbu'ziex ziex buonc mienh, mbu'ziex ziex laanh mienh. Yie naaic gaax mbuo, mbuo jiu-baang zoux cing-nzengc nyei fai? Gan Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Mbuo jiu-baang zaux siepv nyei mingh tiux zoux zuiz nyei fai? Fai mbuo jiu-baang naaic mbuo oix zoux cing-nzengc nyei, goux jienv cing-nzengc? Yesu mbuo buatc ninh maaih 12 dauh sai-gorx, maaih dauh maaic ninh. Ninh mv zeiz gorngv maaih mienh camv gorx gan jienv ninh mingh. Maaih camv gorx gan jienv ninh mingh oc. Yesu gorngv, mbuo gan jienv yie mingh, mbuo oix zuqc nyanc nyei orv, hopv nyei nziaamv. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc sienx yie, mbuo zuqc siev mbuo maengc weic yie, mienh camv gorx biaux nzengc. Mbuo doqc Yo^han Sou da'6 zaang mbuo buatc nyei. Mv baac dongh zien sienx ninh wuov deix, mbuo sienx Yesu mienh aah, gengh zien nyei mbuo buatc, se gorngv zoux zuiz nyei mienh mv zuqc siepv-siepv nyei dingc zuiz, zoux bun zoux zuiz nyei mienh ninh mbuo duqv daamv, zoux bun hnyouv daav orqv nyei za'eix nyei mienh ninh mbuo tiux mingh siepv nyei zoux zuiz. Se gorngv zoux zuiz nyei mienh mv gunv oc, ninh mv gamh nziex, ninh mbuo zuqc dingc zuiz, ninh mbuo ziouc jaa zoux jienv mingh. M'daaih hnangv jiu-baang nor, jiu-baang se gorngv yie mbuo baamz zuiz ndongc haaix baac jiu-baang mienh daaih mv zorqv yie mbuo cuotv oc, nor ninh mbuo daaih baamz jienv zuiz mingh. Da'hnangv nor nyei, weic naaiv jiu-baang daaih benx orqv nyei sic, waaic nyei sic, bun zuiz morh linc, jiu-baang mv maaih qaqv mv henv. Mv haih gorngv mbuox mienh zoux cing-nzengc weic zuqc jiu-baang ganh baamz zuiz. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oix simv jienv mv bun mbuo nyei zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Da'faam nyungc, oix zuqc simv jienv maaih hnyouv zoux orqv sic nyei doic. Mbuo zuqc simv jienv doic oc. Solomon ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Waac da'1 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc gorngv, Yie nyei dorn aah! Maiv dungx gan ninh mbuo mingh. Maiv dungx bun ninh mbuo nyei zaux caaiv ninh mbuo yangh nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo nyei zaux tiux mingh zoux orqv nyei sic. Ninh mbuo beqv jienv oix daix mienh, bun nziaamv liouc cuotv. Solomon ninh kuinx ninh nyei dorn simv jienv zaux tiux siepv nyei mienh mingh lorz orqv nyei sic mienh, hnangv waac-fangx oc, gorngv taux gorngv norqc ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv oc. Oix simv jienv mv bun mbuo nyei zaux tiux siepv mingh lorz orqv nyei sic. Oix zuqc simv jienv naaic nyungc mienh, mv duqv caux dongh zoux mingh wuov zaux siepv tiux zoux orqv nyei sic. Mbuo mangc doic mbuo hiuv duqv dauh mienh oc. M'setv mienh naaic daaih caux nyungc doic. Hnangv nor meih mv maaih doic gauh yaauc deix meih maaih doic. Yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo doic naaic ceix mbuo fai caeqv mbuo yiem sienx Yesu nyei jauv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih doic waaic nyei doic nor, ninh mbuo mangc mv duqv mbuo leih go Tin-Hungh, mangc mv duqv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mangc mv duqv mbuo zuqc dingc zuiz, mangc mv duqv mbuo buangh kouv naanc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo maaih longx nyei doic nor, baan duqv mbuo duqv longx, baan duqv mbuo gan longx Tin-Hungh. Se gorngv mv buatc mbuo daaih buoqc zaangc nor, gorngv zoux haaix nyungc mv daaih, meih mv longx fai cau fiem taux meih. Mv zeiz gorngv oc, meih mv daaih nzunc hnangv nor naaic meih mv zeiz, mv baac ninh mbuo cau fiem taux meih naaic longx nyei doic bun meih. Ninh mv bouc taux meih mv daaih buoqc zaangc, weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo mv duqv guangc guenx gapv zunv buoqc zaangc. Mbuo buatc taux hnangv longx nyei doic naaic, simv jienv oc, bun mbuo, mbuo oix simv jienv dongh wuov nyungc doic, dongh ninh mbuo maaih hnyouv zoux orqv nyei mienh. Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc, mbuo mv haih gorngv caux orqv nyei doic liuz mbuo haih zoux longx nyei sic. Mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo oix zoux longx nyei sic, Baulo ninh gorngv oix zuqc zuotc dongh ninh mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc nyei mienh. Hnangv nor mbuo zuqc lorz dongh mienh dongh zuotc Tin-Hungh nyei nyungc nyei mienh. Mbuo zuqc caux, mv gunv mbuo haih gox baac mbuo zuqc caux doic oc. Corc mbuo caux dongh wuov sienx fim hei mienh, mbuo daaih gauh hei jiex. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, hnangv nzuqc nzioux nzuqc, hnangv hieqv nzioux hieqv. Daav hieqv mienh naaic, yie mv daav jiex hieqv, mv baac yie hiuv duqv oc. Mborqv hieqv mv norm hieqv naaiv oc, hieqv dongh mborqv ga'ndiev nzuqc naaic, hieqv naaic zuqc gauh ngaengc ga'ndiev. Ga'ndiev naaic maaih zuqc buov liuz oc, mv baac naaiv hieqv naaic zuqc gauh mau dongh mborqv norm. Meih caux nyei mienh zuqc hnangv nor oc. Se gorngv mienh sienx gauh hei meih nor, ninh mv haih ceix meih nyei sienx fim, mv bun meih haih gauh sienx longx Tin-Hungh. Ninh mv maaih haaix nyungc daaih mbuox meih, daaih bun meih sienx gauh wuonv. Mv baac meih sienx wuonv, meih sienx mv wuonv nyei mienh, meih lorz sienx wuonv nyei mienh daaih nor, zoux douc nor meih buatc ninh mbuo nor, nyungc baav meih zoux meih hiuv duqv dorngc nyei, meih buatc ninh mbuo zoux, meih zoux dorngc, ninh mv gorngv meih, mv baac meih nyaiv caux ninh mbuo daaih meih yienc mi'aqv. Haih hiuv duqv nyaiv nyei mienh hnangv nor. Mv hiuv duqv nyaiv mienh nor, caux doic mienh zoux zuqc mv baac mbuo daaih zoux waaic maaih nyei. Mv baac hiuv duqv nyaiv mienh nor, ninh mangc gorngv, O, yie sienx Yesu, ninh sienx Yesu nyei. Buatc ninh hnangv nor zoux sic bun ninh auv, yie yaac zuqc hnangv nor zoux sic bun yie auv. Buatc ninh hnangv nor caux ninh auv gorngv waac, yie yaac zuqc hnangv nor caux ninh auv gorngv, yie auv gorngv waac. Nor wuov nzunc nzuonx daaih ninh manc-manc yienc jienv mingh. Naaiv hieqv nzioux hieqv. Oix simv jienv oc, mv bun mbuo nyei zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv sic da'feix nyungc. Oix zuqc gan longx Tin-Hungh, gan zaqc Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh naaic, bun mbuo nyei zaux mv mingh dorngc jauv. Cong-Mengh Waac da'feix zaang 26 mingh taux 27 gorngv, Oix zuqc bun meih nyei zaux yangh nyei jauv yuonh. Meih mingh nyei diuv diuc jauv ziouc wuonv. Yangh yuonh nyei jauv meih ziouc wuonv. Maiv dungx pien mingh zaaix, maiv dungx pien mingh mbiaauc. Oix zuqc bun meih nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Naaiv da'feix nyungc aqv. Oix zuqc, naaiv mbuo buatc taux, oix simv jienv bun mbuo nyei zaux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Bun mbuo nyei zaux mv duqv mingh zaaix, mv duqv mingh mbiaauc, bun mbuo nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Mbuo buatc taux mbuo zuqc yangh zaqc nyei jauv, yangh yuonh nyei jauv, yangh wuonv nyei jauv. Haaix nyungc yuonh, haaix nyungc wuonv oc? Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac oc, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv. Corc mbuo haiz Yesu gorngv, mbuo haiz liuz Yesu nyei waac, mbuo ei jienv Yesu nyei waac zoux, se hnangv dauh mienh maaih cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh fai la'bieiv-mbaengx gu'nguaaic fai la'bieiv-baengh nyei gu'nguaaic, maaih wuom-laangc mbiungc nziaaux buonc daaih, maaih sic yiem maengc cuotv daaih naaic, maaih loc guaatv daaih naaic, mbuo nyei biauv mv mbaang aqv, mbuo nyei maengc mv mbaang oc, weic zuqc mbuo ceix mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Yesu Giduc. Oix zuqc hnamv longx ndaangc zaux yangh nyei jauv. Oix zuqc simv jienv mv bun zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 100 yiemc nor gorngv, Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux yangh orqv nyei jauv. Naaiv benx gorqv-zeic mienh nyei ginv oc. Mbuo gorqv-zeic mienh mv gunv jiu-baang njaaux mbuo hnangv nor mv baac, mv gunv mbuo auv mbuo nqox fai mbuo die mbuo maa mbuox mbuo, mouz laanh gorqv-zeic mienh yiem ninh ganh nyei buonv gorqv-zeic maengc, yiem ninh nyei maengc ninh mbuo zuqc hatc jienv mv bun ninh mbuo zaux yangh orqv nyei jauv. Mv zeiz yie hatc meih, mv zeiz meih nqox hatc meih, mv zeiz meih auv hatc meih, mv zeiz meih die meih maa hatc meih. Meih ganh oc, yie hatc jienv maiv bun yie oc. Mv zeiz gorngv yie hatc jienv mv bun meih. Maaih deix mienh gorngv, O, mv duqv zoux naaic. Sorng mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv gorngv Ging-Sou gorngv, mbuo gorngv yie haiz yie mbuo jiu-baang mienh gorngv. Mbuo sienx jiu-baang mienh fai mbuo sienx Ging-Sou? Mbuo zuqc gorngv Ging-Sou gorngv, Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux. Mbuo gengh zuqc goux jienv mbuo zaux gorqv-mienh ganh nyei gorqv-zeic maengc. Oix zuqc goux jienv ganh nyei zaux, mv bun mbuo yangh mingh orqv nyei jauv, mv dungx mingh siepv. Mv daaih gorngv mingh siepv hnangv, mv dungx yangh diuh jauv, weic bun mbuo ei jienv Ziouv nyei waac. Mbuo mv yangh orqv jauv weic zuqc mbuo yangh zien nyei jauv. Ei jienv Ziouv nyei waac, mbuo mv haih gorngv, Yie mv yangh mv diuh jauv, mv hungx jienv mingh orqv nyei jauv, mv baac mv mingh zoux longx, mv haih orqc. Mbuo nyei hnyouv naaic hnangv yienc lui-houx nor. Meih lui la'hopv nor, maaih zuqc yienc guangc mingh zorqv siang-lui-houx zuqv. Mv maaih dauh gorngv zorqv jienv loz-lui-houx zuqv jienv gu'nyuoz, dienh buangv nzengc gu'nyuoz, zorqv siang-lui zuqv jienv ga'nyiec. Mv maaih dauh zoux naaic. Lui la'hopv jaiv mingh zorqv siang-lui zuqv jienv dorh loz-houx mingh yienc. Mbuo naaic zuqc hnangv nor, se gorngv mbuo gunv jienv mbuo ganh nyei maengc, mbuo yangh horpc nyei jauv, mbuo ziouc simv jienv orqv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv mbuo oix zoux sic bun Tin-Hungh a'hneiv, mbuo oix zoux sic bun Tin-Hungh a'hneiv, oix zuqc simv jienv dungx zoux dongh Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei sic. Maaih haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh mv oix zoux sic bun Tin-Hungh a'hneiv? Se gorngv mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo zien-zien sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu, ndongc haaix maaih yietc nyungc yiem mbuo hnyouv naaic, mbuo zoux bun Tin-Hungh a'hneiv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih nyungc hnyouv oc, maaih nyungc hnyouv oix zoux bun mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Zaangc Diex a'hneiv. M'daaih mbuo zoux fu'jueiv nor, mbuo zoux fu'jueiv mienh ndongc haaix mbuo maaih nyungc hnyouv yiem mbuo hnyouv, mbuo zoux bun mbuo domh mienh a'hneiv mbuo. Cong-Mengh Waac Sou 6 zaang 16 yiemc taux 19 yiemc gorngv, Ziouv nzorng nyei juqv nyungc, gamh nziev nyei maaih siec nyungc. Maaih m'zing jaax hlang, gorngv-baeqc nyei nzuih, buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Ih hnoi mbuo hoqc taux orqc. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux zoux jaav zorng-zengx nyei mienh tauv qiex hnangv yaac gorngv-baeqc mi'aqv. Se gorngv ninh mbuo zoux jaav zorng-zengx mienh naaic, camv nyei ninh mbuo gorngv-baeqc, tauv qiex hnangv ninh mbuo gorngv-baeqc oc. Caux mienh yiem ninh mbuo gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh. Mbuo hoqc jienv borqv jienv mingh yiem mbuo deic-bung naaic mbuo buatc oc, yietc guanh yietc guanh yiem domh mungv nor cuotv daaih coqv lunc doic, buov ziex nyungc nyei doix. Mbuo jangx jienv oc, nyungc-nyungc zuiz jiez gorn yiem hnyouv. Mbuo mv haih yienc beih zaangc, mbuo mv haih yienc beih zaangc zoux nyei sic. Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv, mbuo muangx longx mv youc, mv joux aac. Mbuo mv haih yienc beih zaangc, mbuo mv haih yienc mbuo nyei zaux hungx jienv siepv-siepv mingh lorz orqv nyei sic. Mv haih yienc mbuo nyei m'zing jaax hlang, mbuo mv haih yienc dongh mbuo nzuih gorngv nyei baeqc nyei jauv. Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv, mbuo yienc beih zaangc naaiv yienc dangv hnangv. Mbuo haiz maaih mienh gorngv, O, yie zoux dorngc, mienh buatc yie zoux dorngc, yie nyiemc yie zoux dorngc. Mv baac mv lauh aengx nzuonx mingh zoux dorngc mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo yienc beih zaangc naaic mv haih yienc duqv lauh. Ninh mbuo zuqc bun Tin-Hungh yienc ninh mbuo hnyouv. Sienx Yesu nyei mienh duqv siang-yungz jiex daaih, duqv siang-hnyouv nyei mienh, oix zuqc hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 12 zaang 1 yiemc taux 2 gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh meih mbuo, yie tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Daic mi'aqv oc. Ziec ga'naaiv naaic daic mi'aqv nyei, mv baac mbuo ziangh jienv nyei oc. Mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix gorngv mbuo sienx Yesu mienh, zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh, zien-zien zaangc Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux aqv. Mv zeiz gorngv zaangc Tin-Hungh naaiv mv zeiz daaih zoux leiz-baaix nyei. Yie haiz mbuo sienx Yesu mienh gorngv joux waac haiz mv benx muangx gorngv leiz-baaix. Yie mbuo mingh zoux leiz, mingh baaix mv oix mingh mv baac zuqc mingh zoux leiz, mingh mv baac mingh zoux leiz hnangv, gengh zien buoqc zaangc Tin-Hungh. Mingh baaix liuz nzuonx mingh zoux hnangv nor baac naaic yie mbuo zoux leiz-baaix hnangv. Naaic mv maaih yiem Ging-Sou nyei waac, yie mv hiuv duqv mbuo mienh haaix nor zorqv cuotv daaih oc. Mv gunv ninh mbuo faan haaix nor baac Ging-Sou nyei waac naaiv benx buoqc zaangc, benx zien-zien zaangc. Ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo. Zaangc Tin-Hungh mienh naaic mbuo mangc yiem Ging-Sou ninh porv mengh oc. Zaangc Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Liuz wuov zanc hnoi mbuo zorqv mbuo ganh bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Mv baac yiem loz-ngaengc waac dorh saeng-kuv mingh ziec Tin-Hungh, mv baac mbuo dorh mbuo ganh nyei maengc mingh ziec bun Tin-Hungh, mv baac maaih maengc nyei, mv baac dorh ziec naaic oix zuqc cing-nzengc nyei, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, hnangv naaiv zoux se horpc nyei, zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv zien-zien zoux leiz-baaix. Zien-zien zoux leiz-baaix naaic norm buoqc zaangc mingh nzunc mv zeiz oc. Zien-zien zaangc Tin-Hungh hnangv nor zaangc. Baamh mienh, zorqv mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh nor mbuo hnangv nor zoux aqv. Zien-zien zaangc Tin-Hungh mienh gorngv baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv. Haaix nyungc? Hnyouv naaic haaix nyungc oc? Hnyouv naaic baamh mienh nyei fim ndo jiex nyei oc. Bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv. Mv daan gorngv goiv nzengc hnyouv aqv, goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo nyei hnyouv laaix dongh wuov oc. Liuz zuqc haih duqv siang-nyungc zeiv oc. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mv yiem Ging-Sou naaiv mbuo sienx Yesu mienh mouz laanh mienh zuqc jangx jienv, benx mbuo nzamc nyei waac. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, ziouc haih maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh, yienc zoux dorngc nyei daaih zoux horpc nyei jauv. Mbuo siepv, zinh ndaangc mbuo siepv-siepv nyei mingh zoux orqv nyei jauv, ih zanc mbuo siepv-siepv nyei mingh lorz Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv nyungc zeiv oc, hnangv maaih mienh nzuonx seix oc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu mienh, mbuo mingh buic gong, haiz mienh nzuonx seix mbuo siepv-siepv nyei mingh tengx mienh buic gong aqv. Ih zanc nor, mbuo haiz mienh nzuonx seix mbuo siepv-siepv nyei mingh tengx mienh weic biux mengh hnamv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc, yienc zoux dorngc nyei daaih zoux horpc nyei jauv, yienc Ziouv nzorng nyei daaih zoux Ziouv a'hneiv nyei jauv oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo oix zuqc souv wuonv nyei hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor. Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic gorngv, hnangv naaic, maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc aav lamh a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Haaix nyungc a'loc nyau jienv mbuo? Haaix nyungc torngv jienv mbuo nyei jauv oc? Yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mbuo mienh gorngv tiux taux bouc nor, ninh hnangv naaiv gorngv wuov, mbuo mienh waac gorngv aac, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu. Hipv^lu ninh gorngv tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyei se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Mbuo buatc yiem Ging-Sou oc, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu. Meih mbuo oc, Ging-Sou heuc mbuo mv dungx zaux tiux siepv mingh lorz orqv nyei sic. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc tiux siepv nyei mangc dingc Yesu, mv dungx mingh zaaix, mv dungx mingh mbiaauc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv mbuo mangc taux mbuo sienx Yesu mienh zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz muangx mienh gorngv, mv zeiz haiz mienh gorngv haaix nyungc. Mv baac mbuo ei jienv Ging-Sou, mv zeiz gorngv zinh ndaangc yie mbuo sienx, yie mbuo hnangv nor zoux, ih zanc sienx hnangv nor zoux. Zinh ndaangc yie mbuo zaangc zienh, yie mbuo hnangv nor zoux, ih zanc zaangc Tin-Hungh hnangv nor zoux, mv zeiz oc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Naaiv zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh nyei mienh, zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. M'joux waac naaic, meih longc yietc hnyangx mv baac njaaux mv nzengc oc. Nyei janx-doic njaaux duqv biei hnyangx, njaaux mv buonv sou. Ih zanc corc kov yiem Lomaa Sou oc. Corc kov taux Lomaa Sou 13 zaang hnangv. Ninh yietc yiemc yietc yiemc njaaux taux Tin-Hungh korv-lienh naaic haaix nyungc oc. M'joux waac corc mbuo mv doqc Lomaa Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc, mbuo mv hiuv duqv korv-lienh m'joux waac nyei eix leiz. Mbuo mienh gorngv, Yie korv-lienh gorngv meih nor. Korv-lienh liuz meih zoux haaix nyungc oc? Yietc nyungc zoux gorngv liuz bun mienh hnangv hnangv. Ging-Sou nyei waac korv-lienh hnangv nor. Korv-lienh naaic, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh mangc njiec buatc baamh mienh zoux orqv nyei sic. Ninh nouz haic mienh mangc piex ninh. Ninh oix dingc mienh nyei zuiz, weic zuqc mouz laanh mienh zoux zuiz dorngc ninh, leih Tin-Hungh njang-laangc go. Weic zuqc Aa^ndam zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, zuiz-mienh gengh zoux orqv dorngc ninh. Weic yietc dauh mienh zoux zuiz, yietc zungv mienh zuqc daic. Liuz ninh korv-lienh haic zuiz-mienh, ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, bun baamh mienh tuiv nzueih ninh, mangc piex ninh, mborqv ninh, gorngv doqc ninh, zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax daic weic ninh mbuo. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Mv baac mbuo buatc maaih mienh hiuv duqv taux naaiv mv baac ninh mv sienx, hnangv I^saa^laa^en Mienh nor. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh mv sienx daaih, ninh mbuo hnangv wuov ndiangx, olipv ndiangx nor, zuqc pitv guangc mingh. Pitv guangc mingh zorqv cuotv ga'nyiec mingh, ninh mv gaengh sienx. Mv baac mbuo ga'nyiec nyei fingx mienh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, hnangv ninh mbuo zorqv ndiangx gorpc bieqc mbuo nyei ndiangx mingh hnangv nor zoux. Gorpc jienv hnangv nor, liuz mbuo duqv nyungc-nyungc Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo duqv maaih baengh orn, mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo. Hnangv nor nor, ninh tov mbuo oc, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh, mv zeiz zorqv mienh. Mv baac gorngv, Yie daux gaux fongc horc gu'nguaaz nor, mv yiemc Ging-Sou zuqc njaaux zungv maiv haih hnangv nor oc. Zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Mbuo mv haih sienx weic mienh. Mbuo mv haih nyanc weic mienh. Mbuo zuqc nyanc weic mbuo ganh. Mbuo zuqc sienx zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv. Yiem loz-ngaengc waac saeng-kuv daic mingh cingx dorh mingh ziec. Maaih eix leiz gorngv yiem meih sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, Yesu daic weic meih. Meih daic weic meih oix zoux nyei, mv baac meih zuqc ziangh weic Yesu oix meih zoux nyei. Yiem meih sienx Yesu daaih naaic, meih naaic mv zeiz meih nyei oc. Meih naaic Yesu maaiz meih, longc ninh nyei nziaamv, jaaix jiex nyei nziaamv maaiz meih daaih. Meih benx ninh nyei nouh, benx ninh nyei bou. Mv zeiz gorngv meih benx ninh fin-saeng, mv zeiz. Ging-Sou ninh gorngv meih benx ninh nyei nouh, benx ninh nyei bou weic zuqc ninh maaiz meih daaih. Longc ninh nziaamv maaiz daaih. Weic naaiv Baulo ninh zieqv duqv ninh gorngv, Yie Baulo, Tin-Hungh nyei bou. Yesu nyei youz ninh gorngv, Yie Yaakopv, Tin-Hungh nyei bou. Yie Yu^ndaatc, Tin-Hungh nyei bou. Mouz laanh mienh zieqv duqv zoux bou mienh naaic, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc naaic weic Ziouv. Ninh mbuo zaux tiux mingh lorz Ziouv, mv zeiz zaux tiux mingh zoux orqv nyei sic. Naaiv jienv gorngv mbuo nyei maengc, mbuo haih zoux duqv horpc Tin-Hungh weic zuqc baamh mienh zoux nyei sic dongh mv horpc Tin-Hungh nyei, mbuo mv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Zoux mv horpc Tin-Hungh naaic, mbuo mv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Maaih leiz gorngv mbuo nyei zaux mv dungx tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Mv baac hnangv nor, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc, doqc Tin-Hungh waac, bun Singx Lingh longc Tin-Hungh waac yienc mbuo nyei maengc. Yietc hnoi yienc deix, yietc hnoi yienc deix, yienc mbuo nyei maengc, yienc mbuo sienx nyei, yienc mbuo zoux nyei, yienc mbuo sienx Yesu mienh oc. Hnangv nor mbuo benx goiv yienc nyei mienh. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih dongh laanh mienh. Meih mv haih gorngv maaih cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux meih daaih, meih daaih dongh laanh mienh, mv haih hnangv nor. Weic zuqc cing-nzengc Tin-Hungh oc, Singx Lingh cing-nzengc Tin-Hungh naaic yiem jienv meih hnyouv naaic, meih mv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaiv doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac, zorqv meih doqc Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang naaic, ninh doix-dekc taux naaic oc. Sorng mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv hnyouv cing-nzengc Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Yiem mbuo maengc maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei, zoux dorngc zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Weic naaiv oc, ninh se daaih gorngv mbuox mbuo oc, hnangv haaix nor zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Hnangv haaix nor bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc. Hnangv haaix nor mbuo buatc mv daaih gorngv yienc mbuo nyei jauv hnangv, hnangv naaiv zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mv dungx zoux Tin-Hungh nzorng nyei, zoux Tin-Hungh a'hneiv nyei oc. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo hnangv naaiv nor zoux oc, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mbuo zoux Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mbuo hoqc taux Tin-Hungh nzorng nor, maaih deix mienh ninh mv oix muangx taux naaiv. Yie buatc oc, gorngv taux siec nyungc Tin-Hungh nzorng nor, maaih mienh mv oix muangx taux Tin-Hungh nzorng nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz Tin-Hungh nzorng. Mv baac ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou. Hoqc taux Tin-Hungh nzorng nyei jauv naaic, bun mbuo a'hneiv gorngv zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei sic. Bun mbuo simv jienv mv duqv zoux Tin-Hungh nzorng nyei, bun mbuo zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei za'eix, horpc ninh nyei za'eix, longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix naaic. Naaiv naaic hnangv nor nyei njaaux taux mbuo gorngv Tin-Hungh nzorng naaiv bun taux mbuo mangc gaax mbuo gengh ndongc naaiv orqv. Mv baac Tin-Hungh en ndongc naaiv longx bun mbuo, liuz mbuo gengh zuqc zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Hnangv nor, maaih leiz gorngv haaix nyungc baac haaix norm qangx baac mbuo maaih qangx naaic, mbuo zoux bun Tin-Hungh a'hneiv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Sou jienv nyei hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux.